Kahvaltılarımda ve yemeklerimde güvenle kullanabileceğim ürünler arıyordum. Tire Kooperatif ürünleri bu konuda beni oldukça memnun etti. Anne yoğurdunu aratmayan ve katkı maddesi içermeyen bir ürün. Yapısı, kıvamı gerçekten çok güzel ve kokusu muhteşem. Elbette ki evlerimizde eksik etmediğimiz kaşar peynirinin içerisinde ne renklendirici var ne de kıvam artırıcı var. Üstelik ürün organik sertifikalı, yani hem doğal hem de kontrol edilmiş bir üretimden geçmiş. Diğer denemeniz gereken ürün ise hem kahvaltılarınızın hem de yemeklerinizin yıldızı olan Tire Kooperatif'in tereyağı. Rengi, dokusu gerçekten muhteşem. Eğer sizler de tamamen doğal ve katkı maddesi içermeyen ürünleri denemek istiyorsanız Tire Kooperatif'e bakabilirsiniz. Deneyenleri şimdiden afiyet olsun.